bia ruah dingah caan ṭha na vun kan pek i tampi ka lawm. Hmasa bik ah ram le miphun caah nunnak pekmi kut le ke cheukhat ram le miphun caah a kan hlut piakmi kan ralkap kan mipi hna a sang bik upatnak ka pek hna. Cu lawng si lo, nihin ni tiang i a kan dirkamh i CNF CNA siseh a dang rel kan dohṭi hoi hna kan Chin miphun chung i hriamtlai hna zong ral kan dohnak ah a kan dirkamtu mi hmai ah hmai bi lo tein a kan chiah i a kan dirkamhtu kan mipi nan cungah tampi kaa lawm ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Pahnihnak ah ngaichiatnak kong nizan leilei pakhat le cheu hrawng kha kum saupi chung kan rak ṭuanṭimi Pu Hlah Ṭhun CNF i kan CS hlun i a thaisung nu nih mual a kan liamtak. Amah hi kum hlei chung zawtfaknak a tuar i cuticun nizan tuzing kha mual a kan liamtak. Tikah kan ngaihchia a kaltakmi fa mipa lawngte pathum an si. Amah an pa zong hi a thi lio ah hin a um lo i tuzing kha a hmun ah a kal lio si. An ruah hna tlamtling tein khan an tawlrel khawhnak caah hna thla rak kan campiak ve u law. Cun a thaisung nu hi CNA kan ralkap hlun a passing pakua in aa tel vemi si le hramthawk a dong tiang hiti hin ram le miphun caah tiin pasal te Pu Hla Thung he an i ngei i a dong tiang ram le miphun caah hitin a tuan ve timi kha kan mipi sinah thawng kan than ding hna. Thlacamnak he a zei paoh le in khan dirkam law ra bawm hram u law ti kha hmasa bik in a voi hnihnak ah chim ka duh. Si tuzing hi khi kan inn pawng hrawng khi thing hna khi an hlamh pah le thawng a ṭhan deuh ko lai nain rak kan thei thiam u law khap kho si lo le rian cu. Thong hnih le kum 20 le kum nga chung CNF CNA le Chinland Council le kan ralkap pawl kan dihlak in thong hnih le kum 20 le kum nga chung ah hin major operation hi voi nga kan tuah. Small operation kha cu chim awk cu um lo i kha kha cu nan thei cia mi si le a voi za zong hi chim khawh si lo. Voi nga hi operation lian ngaimi khi kan tuah. Kum khat chung si. Thong hi kum 20 le kum nga kum thar a dih in February in March in April tiang kha hi Kale Kabaw lei in KKG operation ti kha nan theih ko lai. Kha ah khan ikanak operation nganpi pakhat a um. Pathian nih a kan umpi i ral pawl ral hi a zeimawzat an thin hliam ah meithal zong tampi kan ngah ve. Kanmah lei zong thi hliam ko cu um ko nain ka chim ti lai lo. Ral kan duhnak tu kha chim kan duh hna mi cu si. Cucu February, April, May chung vialte ral kan do. May a vun phan hnu ah May le June, July tiang ti ko usih. Hihi a vun chuak hoi tikah Chinram lak ṭhan ding ah tiin Kale in minung 700 na rak kaimi Tainging lei in operation nganpi kha nan theih ko lai. Mah ahcun i kahnak kha fakpi in a chuak hoi. Kai kho lo in khan kan ralkap pawl nih an tuah khawh. Pathian nih a kan umpi. Fur chung a vung chuak hoi i hi hnu ah August, July, August, September hrawng a vung chuak hoi tikah atu ah Taingin lei in dohnak hi fakpi in a chuak ṭhan. Cu karlak ah cu chung bak ah khan atu ah kannih Kale Kabaw ram i a ummi ral pawl he khan i kahnak hi fakpi in a chuak. Cu hin a peh in atu ah Taingen lei atu i kan i kah cuahmah mi pawl hi kan i kah ṭhan. Cu hnu tu ah atu i Kale in Weibula kal in Falam a rami le Kale in a rak kaimi Taingi nih atu ah Falam lut aa timmi ralkap pawl hmun hnih ah nihin tiang ah kan i kah. Cu ralhrang he kan i kah hna. Ka ti duhnak cu 2000 kum 25 chung major operation hi a nganmi hi voi nga kan tuah. Hiti hin a detail si lo in chim ahcun hriam kan ngahmi hi 300 hlei si. Ral lei a thimi le kanmah lei thimi list cu chim hau ti lo. Ral lei in khakha kan sining si. Small operation tu hi cu a bikin khi Kale Kabaw le Namon ta hrawng ta Han lei Tamu lei hrawng i kahnak atu zong kha bantuk a hme mi kha cu a chuak peng ko. Cucu ral he ralhrang he kan i kahnak kong. Kanmah le kanmah chung buainak i kahnak kha cu chim hau ti lo i small operation hi a bik deuh in cun khi ralhram he aa kom cangmi ZRO, ZRA kan unau pawl he i kahnak kha cu um peng ko. Hi vialte hi kan zoh tikah CNF CNA le tu i Chinland Council nih aa telmi kan ralkap hna CDF hna ahohmanh nih ngol loin kum khat chung hi ral kan doh. Cheukhat nih zeidah an tuah ral hi an kah maw an kah lo maw zeidah an tuah a kan ti tawn. 2025 February in kum khat chung kan i kah i atu tiang ah Falam ram ah hmun hnih ah ral hi kan i kah cuahmah lio a si. Kan i kahmi hi zo tikah kan duhmi uti chet taktak kan phak kho lo nain kanmah lei in teinak hi a tam deuh cu kan hmuh. A thi le hliam zong an tam. Meithal kan ngahmi zong kan nei lei ral kan i kahmi hi an ni lei 10 si ahcun keimah ka tuak in kanmah lei hi pathum pahnih le pathum cu percent nih cun i kah tawnnak kha si. An thazang cu a mi lu in zong khan an tam deuh fawn. Cu a cunglei ral annih cu ṭha tein an hman khawh ṭhan tikah a har ngai. Asinain mipi ah hin an ralkap milu hi an tam ko nain CA cuancing hmuh timi ah khin annih khi P2C le Pyusawṭhi le mithar le kha pawl kha an vung hman tikah khika lei hi cu taiji khaiji ah hi cun cutluk cu an um lo nain an hriamngan kuan le vanlawng le drone le hi pawl hi an nih lei hi an ṭha ve tikah cutluk i kan lo kan duh ning asinain kan duh ning uti cheh timi cu zei dah si kan ti si ahcun a taktak ti ko ahcun nihin ah ral kan dohnak hi defensive le offensive si. I a hmasa kha a luan ciami kum hnih kum thum khu cu kanmah nih thusit offensive nih kan kal. Atu cu defensive annih nih thusi kha a rak kan tuah ṭhan i kan i khamh kan ti deuh lai cu. Kan i khamh i kan duhmi cu Chin ram chungah ralhrang hi kelamh ti hlah seh timi kan duh i cucu kan duhmi kha kan tlamtling kho rih lo. Kan hung ti duhnak kha si. Thong hnih le kum 25 chung ngol loin nihin tiang ah ral kan kai. Atu zong cu major operation ah hmun hnih ah ral kan doh hlei ah khi kale ka bawl lei in kanmah nih kan sumo khomi khua le lam pawl hi control khawhnak ding ah tiin atu ah i kanak khi a chuak pah peng. Cucu a si i ral kan dohnak hi atu ah kan au lengmang mi hi zeidah a si? Atu ah kan host nih a chim cang. Moibula lei in Taingin lei in a rak kaimi pawl Falam ram ah kan i kah cuahmah mi caah hin kuan kan herh ko kan tinak cu si. Kuan kan herh ko. Meithal hi cu kan remh kan hman ṭhan kan remh kan hman ṭhan kha vialte kan ti ahcu kan mipi hi an re thei tuk ve nan re thei tuk ve. Asinain a kuan hi cawknak caah hin rak kan vei kho lo ti kha kan au lengmang mi cu si.